Oh, itu kah? Makin وشرائط صحة فعلها ثلاثة, dan syarat-syarat sah mengerjakannya Jumat ثلاثة, yaitu tiga. Ya kalo, الأول bermula yang pertama. Berarti kabajuri. Yalah, belum kah itu sudah kah? Ya, الأول tu lo. Yang itu. الأول أي الشرط الأول, yakni syarat yang pertama daripada syarat sah mengerjakannya Jumat. قوله perkataannya دار الإقامة, tempat iqamah, tempat menetap. أي محل الإقامة, tempat iqamah. بحيث لا تكون في محل لا تقصر الصلاة فيه. Dengan sekira jadilah dia itu darul iqamah في محل pada tempat لا تقصر الصلاة فيه yang tidak dikasar padanya akan salat. Berarti syaratnya pelaksanaan Jumat itu harus di tempat yang kada boleh dikasar. فيصدق عليها, maka dibenarkan atasnya. أنها akan bahwasanya دار إقامتهم tempat mukimnya mereka. ومع ذلك dan beserta demikian itu, لا تصح فيها الجمعة, tidak sah padanya خيام وبيوت العرب الجمعة oleh Jumat. Nah, kata darul iqamah misalnya di tempat itu, misalnya suatu tempat lah, kemudian orang maulah bangunan daripada kimah-kimah, daripada kimah nih. Nah, berarti kan kalau inya darul iqamah tu berarti termasuk kata kimah tu termasuk di bagian situ. Seakan-akan boleh misalnya ada suatu daerah misalnya orang membangun sana apa namanya, membangun sesuatu lah, tapi terbuat dari kimah, bukan apa namanya bangunan permanen. Nah, seakan-akan kata darul iqamah tu tabuat ja kimah nih, berarti seakan-akannya tu boleh melaksanakan di Jumat di tempat nang di sana itu bangunannya berupa kimah atau rumah-rumah orang Arab Baduy. Arab Baduy itu biasanya jauh di pedalaman dan mereka itu kada menetap. Artinya bila anu pindah, bila anu pindah. Nah, itu Arab Baduy. Nah, seakan-akan darul iqamah itu membenarkan atau membuat kata بيوت الأعراب والخيام, artinya seakan-akan boleh melaksanakan Jumat di bangunan yang berupa kimah. Kalau katanya darul iqamah, padahal kada boleh di sana, ya Allah lah. Kan kemarin syaratnya harus ada mustautin, kemudian bangunannya permanen. فكان الأولى, maka adalah yang lebih utama, أن يقول, bahwa berkata musannif, في خطة أبنية أوطان المجمعين, pada kawasan, pada خطة, pada kawasan أبنية, bangunan-bangunan أوطان المجمعين, yang menetap المجمعين, orang-orang yang melaksanakan Jumat. Nah, ujar sidin, nang bagus tu bukan darul iqamah, tapi katanya tu في خطة أبنية, artinya pelaksanaan Jumat itu di kawasan nang ada bangunan, kemudian di sana ada penduduk yang menetap. Ah, paham lah. Nang bagusnya itu di sini gitu. فلو لازم أهل الخيام موضعا من الصحراء, seandainya melazimi oleh orang-orang yang berkemah موضعا akan satu tempat, من الصحراء, daripada padang pasir, لم تصح الجمعة, niscaya tidak sah oleh Jumat, في تلك الخيام, pada itu kemah. Nah, kada sah ya lah. Karena Kalau bakimah itu biasanya walaupun inya mukim di sana, tapi inya kada mustautin. Bangunannya aja kimah, ya Allah, kimah tu kan berarti kada lawas tu berarti. Wa tajibu alaihim, dan wajib oleh Jumat alaihim atas mereka, mereka ahlul khiyam. In sami'un nida'a, in nida'a, jika mendengar oleh mereka akan ajan Jumat, min mahalliha, daripada tempatnya, yaitu khiyam. Untuk pelaksanaan Jumat kada kawa tadi lah, karena syaratnya kada terpenuhi. Tapi untuk melaksanakan Jumat nih, orang-orang nang bakimah tu nih, untuk melaksanakan Jumat, apabila mendengar seruan ajan maka wajib. Tapi untuk pelaksanaan Jumat di tempat itu kada kawa. Paham kah? Karena kan pasti orangnya bukan mustautin. Bangunannya haja berupa kimah. Berarti kan mukim haja. Wa illa, dan jika tidak, fala, maka tidak wajib. Fala tajibu alaihim. Maksudnya seandainya orang-orang nang bakimah tadi kan misalnya jauh tempatnya daripada pelaksanaan Jumat, lalu inya dari jarak situ ke pelaksanaan Jumat tu urang ajan tu inya kada mendangar, maka inya kada wajib Jumat, maka cukup sembahyang zuhur, kada usah bakhutbah-khutbah, langsung haja juhur. Li'annahum ala hay'atil mustawfizina, karena sesungguhnya mereka atas keadaan orang-orang yang berpindah. Walaisa lahum abniyatul mustautinina, dan tidaklah bagi mereka yaitu bangunan-bangunan orang yang mustautin. Wali'anna qabailal Arabi, dan karena sesungguhnya kabilah-kabilah Arab, ini nang orang berada di pedalaman atau istilahnya Arab Badawi atau Arab Badui. Kanu, adalah mereka, mukimina, bermukim, haulal madinatis syarifati, di sekitar Madinah yang mulia. Walam ya'murhumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam biha, dan tidak memerintahkan akan mereka, mereka orang Arab, an-nabiyyu, oleh Nabi, biha, dengannya, dengannya Jumat. Likaunihim, karena keadaan mereka, la yasma'una nida'aha, yaitu tidak mendengar oleh mereka nida'aha, akan ajannya atau panggilannya Jumat. Nah, di zaman Nabi kan karena pelaksanaannya satu haja di Masjid Nabawi. Sedangkan orang-orang Arab Badui itu jauh pedalaman. Dan Nabi kada memerintahkan karena memang mereka kada mendengar seruan Jumat. Nah, lain kalau mendengar tadi. Wajib lah. Kemudian tadi kan ada di Fathul Qaribnya, darul iqamati allati tastautinuha adadul mujammi'una. Di bawahnya maksudnya allati tastautinuha al-adad fa'iluna, yang memperbuat mereka lil jumu'ati, bagi Jumat. Bihaitsu, dengan sekira, nang mukim-mukim nang anu ti, maksudnya la yaz'anuna anha, tidak pergi oleh mereka anha, daripadanya itu darul iqamah. Syita'an wala saifan, pada musim dingin dan musim panas. Illa lihajatin, kecuali karena hajat, kama sayati, sebagaimana akan datang. Atau istauta, yastautinuha itu maksudnya orangnya mustautin. Artinya kada bapindah kecuali karena hajat. Itu sudah ada pembahasannya kemarin. Sawa'un fi dzalikal mudunu, sama ada pada demikian itu di atas al-mudunu, yaitu Madinah atau kota-kota kemarin, wal qura, apa? Jamak dari qaryah. Allati tuttakhadhu watanan, yang dijadikan sebagai tempat tetap, tempat menetap. Tu ada sawa'un di dalam, sawa'un fi dzalika ay al-madzkuri min sihhati fi'liha. Dzalika tu maksudnya dzalika al-madzkur yang telah disebutkan min sihhati fi'liha, daripada sah mengerjakannya Jumat. Nah, itu kawa bedakan tuh. Wa qauluhu, dan perkataannya, al-mudun, al-mudunu wal qura. Perbedaan kemarin ada dibahas di mana tuh? Nailur Raja, ya lah. Tapi kayaknya penjelasan di sini lebih, apa namanya, pas pada nang penjelasan di sana. Di sini, sama tuh di sana tuh kadada anunya sakali di sini. Nah, al-mudunu wal qura ay wal buldanu aidan. Mudun, qura, ay, yakni dan negeri, aidan pula. Fal mudunu, maka bermula mudun. Jam'u madinatin, jamak daripada Madinah. Wahiya, bermula dia Madinah, majtama'a fiha, sesuatu yang terkumpul padanya Madinah, hakimun syar'iyyun, yaitu oleh hakim syar'i. Wa hakimun syurtiyun, dan hakim keamanan, ya, kayak polisi. Kalau hakim syar'i itu ya kayak hakim, Bang. Ya memutuskan tuh, nah, misalnya hakim, kalau inya hakim syurtiyun ini modelnya tuh kayak polisi lah. Wa suqun lil bai'i wasyara'i, dan pasar untuk jual beli. Wa tusamma Misran, dan dinamakan akan itu Madinah, Misran, akan Mesir. Nah, bila ada nang dua nih, berarti disebut Mesir namanya. Wal qura jam'u qaryatin, wa hiya ma khalat an jami'i dzalika, sesuatu yang kosong daripada semua demikian itu. Kadada hakim syar'i, hakim syurti, kadada pasarnya, kadada. Itu namanya kampung. Qaryah. Kalau kita nih, Bang, kita nih apa? Kita nih ada pasarnya lah. Kemudian ada operasinya lah. Tapi kita ini termasuk juga, termasuk bagian katiga nih. Wal buldanu jam'u baladin, jamak daripada balad. Wahiya, bermula dia balad, ma wujida fiha ba'du dzalika. Nah, sesuatu yang didapatkan padanya ba'du dzalika, akan demikian itu, sebahagian demikian itu. Wa sebahagian yang lain. Nah, ya lah. Berarti kita nih sini termasuk apa dah? Balad kah? Qaryah kah? Mesir kah? Balad lah. Karena sebahagiannya kadada. Kalau ada kaduanya apa? Dua aja tuh. Yalah. Hakim syar'i wan hakim itu bergabung, gabungan. Tiga bisa juga lah. Pokoknya bilanya ada barataan Mesir, kemudian bila ada kadada di antara nang tiga itu balad. Nah, berarti kita ini apa? Balad. Yalah. Nah, perhatikan. Asalnya kita kan membahas lah kok nang boleh pelaksanaan Jumat tuh di balad lah. Yalah. Ini sini ada keterangannya yang bagus ini. Perhatikan. Kita terus ke Fathul Qaribnya. Wa abbaral musannifu, udah belum tuh? Dan mengungkapkan oleh musannif an dzalika, daripada demikian itu, biqaulihi, dengan perkataannya musannif. An takunal baladu, bahwa jadilah balad, Misran, yaitu Mesir. Kanatil baladu, adalah itu balad, au qaryatan, atau qaryah. Maksud balad di sini bisa Mesir, bisa qaryah. Bukan hanya balad nang kita nang bahas di anu, paham lah? Artinya walaupun misalnya kadada pasarnya, kadada hakim syar'inya, kadada hakim syurtinya, tapi di sana ada bangunannya, ada permanen. Kemudian ada orang nang mustautin di sana, paham lah? Maka di sana bisa dilaksanakan salat Jumat, bukan hanya di balad. Paham? Nih kalau maksudnya di sinilah. Kenal lah, jangan lah. Itu ada di bawah, di mulai ini paragraf sini ada. Ini, nah, sini nah. Paragraf 1 sini, satu, dua, tiga, ampat, lima, enam. Wa yujabu ada lah, wa yujabu. Dan dijawab, nah, annal murada bil baladi, nah, bahwa dikehendaki dengan kata balad itu al abniyatu mutlaqan, yaitu bangunan-bangunan secara mutlak. Nah, bukan nang balad, nang balad ada salah satu daripada, ada sebahagian daripada yang Mesir tadi, bukan itu. Tapi maksudnya balad di sini adanya bangunan-bangunan. Artinya kan tadilah, an takunal baladu Misran kanatil baladu au qaryatan. Jadilah qaryah atau Mesir itu ada bangunannya. Paham kah? Nah, maksud balad sinilah. Faka'annahu qala, maka seakan-akannya musannif berkata, an tujadal abniyatu, bahwa didapat akan bangunan-bangunan. Yalah. Ya, yalah. Summa ammama fiha, kemudian mengumumkan oleh musannif fiha padanya biqaulihi dengan perkataannya misran kanat au qaryatan. Ai sawaun kanat tilkal abniyatu misran au qaryatan. Nah, sama ada adalah itu abniyatu, bangunan-bangunan misran, yaitu Mesir, au qaryatan atau kampung. Bal bahkan au baladan atau balad aidan pula. Maksud nang kata balad ini maknanya abniyah, artinya bangunan, bukan yang kita bahas di sana. Paham lah. Ini lebih apa namanya? Lebih rinci di sini. Nah, paham lah. Artinya boleh aja di kampung, kampung kah Mesir kah, yang penting ada bangunannya. Makna al-balad di sini. Kalau di kota itu kan apa? Soalnya itu supaya syiar, yalah, supaya syiarnya kuat di perkotaan itu nah. Walawinhadamatil abniyatu. Nah, seandainya runtuh oleh bangunan-bangunan. Wa aqama ahluha azimina ala imaratiha, dan bermukim oleh penduduknya, azimina, hal keadaan mereka berkeinginan, ala imaratiha, atas membangunnya itu abniyah, itu bangunan-bangunan. Sahhatil jumu'atu fiha, niscaya sah oleh Jumat padanya, padanya abniyah. Istishaban lil asli, karena mengikut bagi asal. Nah, tapi kena handak membangun bangunan, ha, nah, hancur, boleh di sana tetap melaksanakan Jumat, karena kan asalnya di sana ada bangunan. Wala tan'aqidu fi ghairi bina'in, dan tidak tan'akid, tidak terjadi Jumat fi ghairi bina'in, pada selain bangunan. Illa fi hadhihi surati, kecuali, maksudnya ketiadaan bangunan, illa fi hadhihi surati, kecuali pada ini gambaran. Bi khilafi ma law nazalu, berbeda law nazalu, seandainya mereka bertempat, makanan, akan satu tempat. Wa aqamu fihi, dan bermukim oleh mereka, fihi, padanya itu makan, liyu'ammiruhu, agar membangun oleh mereka akannya itu makan, tempat, qaryatan, akan kampung. Fala tasihhu jumu'atuhum, maka tidak sah oleh Jumat mereka, fihi, padanya itu tempat, qablal bina'i, sebelum dibangun, istishaban lil asli, karena menyertai bagi asal, aidan pula. Ini misalnya ada satu tempat lah, satu tempat tuh kadada bangunannya apa-apa. Kemudian ada beberapa orang, misalnya anggap 50 lah. Orang 50 tuh handak menjadikan tempat itu kampung, padahal kadada bangunannya belum. Lalu inya misalnya nang 50 tuh bercita-cita di sana tuh handak mustautin selamanya, kada keluar, kada berpindah. Tapi kaina dibangun bangunan di sana permanen, tapi belum ada bangunan. Maka kada boleh melaksanakan Jumat di sana. Nah, paham? Biang juhurnya berarti. Seandainya kada mendengar suara ajan. Qauluhu misran kanatil baladu au qaryatan. Qad arafta, sungguh telah mengetahui oleh engkau, annahu, akan bahwasanya itu balad, atau akan bahwasanya demikian itu, misran kanatil balad au qaryatan, ta'mimun fil baladi, yaitu mengumumkan fil baladi, pada balad, bima'nal abniyati, dengan makna bangunan-bangunan. Nah, pahamlah. Balad di sini maknanya, berarti balad di Nailul Raja maknanya bangunan, ya lah. Di kampung bisa jua berarti. Kemudian terus ke Fathul Qarib pulang. Babinak lo. Baminum lo. Ngantuk dah. Tutup kami, tutup. Sudah. Kemudian di atas. As-sani, yang kedua. Ayyakunal adadu, bahwa jadilah jumlah fi jama'atil jum'ati, pada jamaah Jumat. Arba'ina rajulan, yaitu 40 menjihad laki-laki. Min ahlil jum'ati, daripada ahli Jumat. Wahum, bermula mereka, mereka ahli Jumat. Al-mukallafuna, yaitu mukallaf. Az-zukuru, apa zukur? Al-ahraru, al-mustautinuna. Apa itu mustautin? Bihaitsu, dengan sekira, la yaz'anuna, tidak pergi oleh mereka, amma, daripada sesuatu, istautanu syita'an wala illa li hajatin, kecuali karena hajat. Nah, bila ada istilah ahli Jumat, berarti orang nang inikat, paham lah? Ahli Jumat itu berarti orang nang inikat, balik, kemarin berakal, apalagi mustautin, sehat, apalagi, hah, merdeka, apalagi laki-laki, ini tujuh. Berakal, ya lah. Lalu di kata di mukallaf ini sudah mewakili adalah balik, ya kalau, kemudian berakal, Islam, ya kalau, ya lah. Ya kalau, apalagi balik, berakal, Islam, apalagi? Malang mukallaf nih. Balik, berakal, Islam. Tiga dah. Dan zukur laki-laki, ahrar, mustautin, anam jahnya. Anam, anam atau tujuh kah? Anam tujuh hasilnya. Ini lagi aku nah. Cuk, kaya di satunya nih. Jadi, kaya lebihan. Berapa? Anam ya, toh? Nah. Oh, sehat. Ah, bukan. Juga tabuat gudana ada maasi. Ada maasi pulang. Juga anu apa tuh? Mendaki gunung liwat di lembah, mendaki gunung. Napa? Guntur, ya Allah. Nasib kaya ini nih. Aduh. Oh, sehat ya. Mana nih, ya Allah. Oh, kita sebelah nih. Di bawah anu tadi. Panjang aku kisah nah. Wassani, yang kedua, qauluhu wassani. Lagi nih. Oh, banyak bahasa sembahyang lagi nih, sembahyang nah. Sembahyang khauf. Wah, ini kada tamat-tamat gini. Sampai bejanggut guntur hanyar tamat gini. Aduh, hai. Jan aja. Garing kah? Makan. Oh, tulakan. Oke, makan aja. Asyartus tsani, yakni syarat yang kedua, qauluhu, perkataannya, ayyakunal adadu, bahwa jadilah jumlah atau bilangan, ila akhirih. Qad ikhtalafal ulama'u, sungguh berbeda pendapat oleh ulama. Ah, termasuk kami ulama jua, inilah. Amin tahu ya Allah. Fil adadi, pada jumlah, alladzi tan'aqidu bihil jum'atu, yang in'iqad bihi, dengannya itu jumlah, al jumu'atu, oleh Jumat. Ala khamsata asyara, atas 15, qaulan, menjihat pendapat. Ini jumlah, nah, jumlah orang nang apa namanya, yang in'iqad dalam Jumat itu kan kita 40 lah, lah. Ini ada sini ada 15 pendapat. Al awwalu, bermula yang pertama, tan'aqidu bil wahidi, in'iqad oleh Jumat dengan satu orang. Ayo lah. Misalnya di Danau Panggang saikung haja sembahyang Jumat. Gugur dah berataan. Maksud gugur tu bukan nang berarti kada nang Jumatan lagi, maksudnya tu bila saikung berarti sudah terjadi Jumat. Berarti nang lain tu main juhur lagi ya Allah lah. Alah. Wa huwa qaulu Ibni Hazmin. Itu apa Hazmin kah? Bagus lah. Mati jai. Ada, kalau itu ada bagusnya. Ibn Hazm, misalnya Ibn Hazm. Hazmin, wa alaihi, dan atas pendapat tersebut, fala tushtaratul jama'atu, maka tidak disyaratkan akan berjamaah. Kama huwa zahirun, sebagaimana huwa zahirun, yaitu nampak. Surangan. Apa berjamaah? Ya kalau penting misalnya lakbar-lakbar, khutbah sidin, ya lah. Kemudian ajan sidin, qomat sidin, sumbahyang imam sidin, kemudian makmum sidin, apalagi bawirid sidin, basalaman sidin, ya lah. Berarti terjadi Jumat di sana. Seandainya, tapi lalaki, jangan bebini, bebini kada boleh. Kecuali guntur bakopiah. Asani, yang kedua, laku berlindung. Bisnaini, dengan dua orang. Kal jamaati, seperti berjamaah. Wa huwa qaulun Nakha'i. Ini pendapat Imam Nakha'i. Nah, dua aja. Satu makmum, satu imam. Nah, iyalah. Mbah ajan, khatib, oh, iyalah. Bisa aja itu. As-salisu, yang ketiga, bisnaini ma'al imami. Dua orang beserta imam. Inda Abi Yusufa wa Muhammadin wal Laisi. Dan Imam Lais. Imam Lais, ya, Bah. Berarti ini berapa ikung orangnya nih? Bertiga, iyalah. Makmum dua, ya kalau imam satu. Ar-rabi'u, yang keempat, bisalasatin ma'al imami. Inda Abi Hanifata wa Sufyana As-Sauri. Menurut Imam Abu Hanifah dan Sufyan As-Sauri berarti baempat, ya lah. Al-khamisu. Bisab'atin inda Ikrimata. Ketujuh. Lawan imam berarti. As-sadisu bitis'atin inda Rabi'ata. Sembilan menurut Rabi'ah. As-sabi'u bisnai asyara, 12. Wa huwa madhhabul Imami Malikin. Ini madhab Imam Malik. 12 lawan imam. As-saminu, yang kedelapan. Misluhu, seumpamanya. Seumpamanya yang pendapat Imam Malik. Ghairul imami, selain imam. Inda Ishaqa, menurut Ishaq. Berarti berapa ikung? Hah? Selain imam? Hah? Lain lawan imam. Imam boleh dibuat berarti 12 tuh. Berarti masa berdua, masa 11? Tapi 12 lah kulah. Lawan imamnya kalau berataan. Kalau imamnya kada dibuat di 12 itu berarti berapa? 13 lawan imam kena berarti. 13 lawan imam lah kok. Ini kan lah. Pertama kan 12 lah kulah, 12 tuh lawan imam. Ya kalau 12. Kalau nang ini 12 ikung kada tabuat imam, berarti kan berapa berataan? 13 lah kok. Imam belum dibuat. At-tasi'u, yang kesembilan, bi isyrina. Bi isyrina berapa? 20. Fi riwayati Ibni Habibin an Malikin. Al-asyiru, bermula yang ke-10, bi salasina kadzalika. 30 orang seperti demikian itu. Al-hadi asyara, yang ke-11, bi arba'ina, dengan 40 orang. Wa minhumul imamu, dan termasuk daripada mereka yaitu imam. Berarti berapa? 40 lah, imam termasuk di situ. Wa huwa asahhul qaulaini indal Imam Syafi'i. Bermula dia yaitu pendapat yang paling sahih. Al-qaulaini, antara dua pendapat menurut Imam Syafi'i. Nah, itu yang kita pakai. As-saniyah asyara, bermula pendapat yang ke-12, bi arba'ina ghairal imami. Nah, 40 selain imam. Berarti berapa? 40 itu tabuat imam. Empat. Mau 39 lah kayak tadi. Ya Allah, itulah, itulah, itulah. Wa misluhu ghairul imam. 12, imam kada tabuat. 11 je. Bangunnya iba kurang. Paham kah? Wa huwal qaulul akharu, bermula dia yaitu pendapat yang lain. Indal Imam Syafi'i, menurut Imam Syafi'i. Wa bihi, dan dengannya itu, pendapat yang lain, maksudnya pendapat Imam Syafi'i tadi. Qala Umaru ibnu Abdul Azizi, berpendapat Umar bin Abdul Aziz, ini khalifah. Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Lain Aziz. Abdul Aziz ada cocok ya lah. Paham lah nih, Imam Syafi'i ujar sidin nang pendapat nang kada mu'tamad jumlahnya 41, yang mu'tamad 40. Kita umpat mana kita handak? Kita umpat nang pertama tadi. Saikung. Wa ta'ifatun, dan satu golongan daripada ulama. As-salisa asyara, pendapat yang ke-13. Bi khamsina, dengan 50. Fi riwayatin, pada satu riwayat, anil Imam Ahmada, daripada Imam Ahmad, 50 orang lawan imamnya. Ar-rabi'a asyara, pendapat yang ke-14, samanuna. Berapa? 80. Hakahul Mazariyu, menghikayatkan akannya oleh Imam Mazari. Al-khamisa asyara, pendapat yang ke-15, jam'un kasirun, jumlah yang banyak, min ghairi hasrin, tanpa terbatas. Ini sakampungan. Wa la'alla hadzal akhira, dan barangkali ini yang terakhir, arjahuha, paling rajih daripadanya nang 15 tadi, ini nang paling kuat. Min haitsud dalilu, dari segi dalil. Qalahu fi Fathil Bari, mengatakan akannya pendapat tersebut fi Fathil Bari, dalam kitab Fathul Bari. Fathul Bari ini syarah daripada Bukhari. Ada yang di rumah kota ada nang panjang lalu. Nang panjang berapa? 18 jilid kah? 20 kah jilidnya? Kah, ada tuh. Syarah Bukhari. Di mana itu? Ada kita kan? Kan lah. Nah, tarusakan lah. Fi jama'atil jumu'ati. Itu kan Fathul Qaribnya adalah aku tadi. Ayyakunal adadu fi jama'atil jumu'ati. Sakira jangan salah paham pulang uji sidin, uji nang apa nih, pengarang Bajuri nih. Itu kan katanya bahwa jumlah yang 40 itu pada jamaah Jumat. Uji sidin supaya jangan salah paham. Lalu uji sidin zahiruhu, bermula zahirnya, annahu, bahwasanya, yushtaratul adadu, disyaratkan akan jumlah tersebut, fi jama'atil jumu'ati faqat, pada jamaah Jumat saja. Paham? Artinya, kalau menurut nang di atas itu, kalau salah paham orang, berarti jumlah nang 40 tu harus mulai awal khutbah sampai akhir sembahyang. Berarti kan nang dua rakaat harus berjamaah. Ini kan tadi fi jama'atil jum'ati, lalu dijelaskan oleh Baijurin, uji sidin, perhatikan. Wahia, bermula dia, dia itu jama'atil jum'ati, innama, hanya saja, tushtaratu fir rak'atil ula, disyaratkan pada rakaat yang pertama. Kaya itu lah kok jalur aja, yalah. Untuk berjamaah itu cukup di rakaat yang pertama. Ya kalau nang 40 tadi. Setelah itu terserah aja lagi mau parakah kah. Yang penting sumbahyangnya tuh selesai semuanya. Paham? Paham kada? Yang disyaratkan berjamaah tuh kan hanya di rakaat pertama. Nah, kalau ditik di atas itu bisa salah paham kita. Lalu kaina mengatakan di kita berjamaah itu harus dari awal sampai habis, harus 40 paling kurang. Ya kalau itulah. Nah, uji sidin kada. Nang bagusnya terusakan lah. Nah, bikhilafil adadi, berbeda dengan jumlah 40 tadi. Fa innahu yushtaratu min awalil jumu'ati ila akhirih. Maka sesungguhnya disyaratkan akan jumlah 40 itu dari awal Jumat sampai akhirnya. Nah, paham lah? Nang 40 tadi nih, mulai awal khutbah, yalah, sampai akhir daripada sembahyang. Kadada nang batalnya sebanyak 40. Paham? Tapi kalau sembahyang berjamaahnya haja itu cukup di rakaat pertama. Nah, lalu ujar musannif Baijuri ini, falau qala fil jumu'ati, seandainya berkata oleh beliau muallif di atas, fil jumu'ati, pada Jumat. Ini Muhasyi namanya lah, ini Muhasyi nih, Muhasyi namanya nih, di dalam nih. Ujar Muhasyi, pengarang Baijuri nih, seandainya musannif di atas itu nah mengucapkan kayak ini haja, ayyakunal adadu fil jumu'ati, batinggal jama'atinya. Nah, paham? Wa asqata lafzal jama'ati, dan menggugurkan oleh musannif akan lafaz jamaah. Lakana aula, adalah dia, yaitu lebih utama. Pas lah kok. Kan nang jumlah 40 itu kan, itu dari awal sampai akhir sembahyang. Tapi kalau berjamaah itu cukup di rakaat pertama. Lalu uji sidin nang bagus tu, ayyakunal adad fil jum'ati, bukan fi jama'ati jum'ati, supaya orang jangan salah paham. Karena dikira orang kaina harus berjamaah kedua-dua rakaatnya. Paham kah? Panjang, panjang kisah, panjang, panjang kisahnya. Wal hikmatu, ke bawah sedikit. Hikmahnya tuh, kenapa 40? Dari tadi, dari nang asqata tadi. Satu, dua, tiga, ampat, lima, enam, tujuh, delapan. Eh, lempo kah? Mana hikmah tadi? Oh, sambilan, pas ke sambilan. Lah. Wal hikmatu. Sama ampat kata. Dua. Wal hikmatu, bermula hikmah. Fishtiratil arba'ina, pada disyaratkannya 40. Tadi. Mana? Ya. Annal arba'ina, bahwasanya 40, la takhlu, tidak kosong oleh 40, an waliyillahi, daripada wali Allah. Nah. Selama ini pas nih, adek, ya lah, ada kumpulan wanya nih. Ada tadi kong wali. Wa annal arba'ina, wah, saya langsung mengaku siap walinya aja. Saya guntung aja walinya. Padahal aku berlindung aja gitu. Wa annal arba'ina, bermula empat, sesungguhnya 40, akmalul adadi, yaitu paling sempurna jumlah sampai 40. Wa anna kulla nabiyyin, dan bahwasanya tiap-tiap nabi, yub'asu, diutus mereka, ala ra'sil arba'ina, atas umur 40. Biasanya diangkat jadi nabi itu umur 40, ketika itu sudah, apa maksudnya tuh, pemikiran itu sudah nang pas deh, sempurna deh. Kemudian emosi tuh kawa dikontrol sedikit. Kalau masih anu-anu dikit-dikit teleng nih ya kalau ampe ya, ya. Kemudian, tadi kan lah, ahlu Jumat tadi kan lah mukallaf. Mukallaf tadi apa tadi? Mukallaf tadi. Apa tahu? Islam dulu. Balig. Berakal dulu, balig. Berakal. Balig. Kemudian itu disebut mukallaf ya kalau ya lah. Kemudian apa pulang? Laki-laki. Kemudian merdeka. Kemudian mustautin, kemudian sehat tuh kayaknya tuh kayaknya. Sehat juga tuh. Terkajut-kajut tuh. Apalagi nanti hijau punya. Sehat juga tangannya ini. Anu, mangagas bang jua ada tabuat kuda nu kan ada basi ya kalau mangagas pulang. Perhatikan, nah, kata qauluhu al-mustautinu. Ini penting nih. Lagi gasan aku. Qauluhu al-mustautinu penting. Falau istautana. Maka seandainya mustautin oleh dia, misalnya dia siapa kalah? Fi adalah qauluhu, ini mah yang ada melihat kah? Dia adalah lah. Adalah. Fi baladaini, pada dua tempat atau dua negeri kah, dua tempat. Misalnya aku nih mustautin di dua tempat. Nah, ya kalau lalu kayak apa gambarannya itu di dua tempat tuh kayak ini. Bi an kana lahu maskanani, dengan bahwa adalah baginya maskanani, dua rumah. Bihima, dengan keduanya itu balad. Misalnya ada, misalnya seorang laki-laki ya kalau ya lah. Bininya dua. Ya kalau, ya kalau ini ya lah. Ya lah, bininya dua. Misalnya di sini ada misalnya lah. Kemudian di sana ada di Barabai, di Barabai, di Barabai misalnya. Kemudian misalnya nang bini dua tadi nih. Bini dua, laki bisi bini dua, ayolah. Di sini misalnya inya bagana 6 bulan, di sana 6 bulan. Sama lah. Lah, bi an fal ibratu, maka tulak ukurnya. Kaya apa inya, di mana inya mustautinnya? Bima kasurat fihi iqamatuhu, dengan sesuatu yang banyak padanya iqamatuhu, oleh bermukimnya. Dihitung di mana nang banyak. Misalnya di sini lima, di sana tujuh. Berarti inya mustautinnya dianggap inya kan bisi dua rumah lah, lah. Dua rumah sini, sini ya lo. Sini bini satu, sana bini dua, barabai. Di sini misalnya, sini aja, sini tujuh misalnya, di sana lima. Paham lah? Berarti nah inya nah dianggap mustautin tuh di sini, di nang tujuh. Saya kira paham tuh. Fa inistawat iqamatuhu. Nah, maka jika sama ulih mukimnya, nyatanya siapa? Contohnya bangai lah. Betul kan lah. Fihima, pada keduanya. Pada keduanya tempat ya tadi. Di sini 6 bulan, di Barabai 6. Lalu sama. Nah, lalu di mana mustautinnya nang lalaki nang bisi bini dua tadi? Fal ibratu, maka bermula tolak ukurnya bima fihi ahluhu, dengan sesuatu, fihi, padanya, padanya sesuatu, ahluhu, yaitu keluarganya, wa maluhu, dan hartanya. Lalu tolak ukurnya di mana nang bisi bini dua tadi? Bininya di sana masih ada hidup, bisi rumah di sana ada di Barabai, di sini ada rumah. Lalu 6 bulan, 6 bulan, di sini anam, di sana anam. Sama. Oh, tolak ukurnya apa? Di sini misalnya baanak, yalah, bisi anak. Di sana misalnya kadada bisi, atau misalnya bausaha di sini. Di sana tuh bini tuh diulahkan rumah aja, ya kalo lah. Tapi usaha di sini. Ah, berarti di sini mustautinnya orang tadi. Ah, paham? Seandainya, fa in kana lahu ahlun wa malun pulang. Maka jika adalah baginya ahlun wa malun, keluarga dan harta, fi kullin minhuma, pada tiap-tiap daripada keduanya. Nah, kaduduanya ada. Di sini rumah ada, usaha ada, anak ada, di sana bini ada, rumah ada, anak ada, usaha ada jua, diulahkan usaha di sana. Ah, paham lah. Kemudian 6 bulan, 6 bulan bagi. Nah, lalu di mana inya ni dianggap sebagai mustautinnya di mana? Saya kira jangan bingung. Fal ibratu, maka bermula tolak ukurnya, bil mahallil ladzi huwa fihi halata iqamatil jumu'ati. Bermula tolak ukurnya dengan tempat yang bermula dia fihi, padanya itu tempat, halata iqamatil jumu'ati, pada waktu melaksanakan Jumat. Pahamlah? Di sini 6 bulan, ya kalo tadi, di sana anam. Di sini ada anak, di sana ada anak. Di sini ada usaha, di sana diulahkan usaha. Lalu di mana lelaki tadi mustautinnya? Sama berataan. Nah, di mana inya melaksanakan Jumat, di situ inya dianggap mustautin. Misalnya, ada seorang laki-laki, siapakah? Inisialnya siapakah lah, bangai lah. Jangan A, atau kan aku tersambat, ya Allah. Aku kena jadi anunya lah, misalnya. Misalnya, tadi sama 6 bulan, 6 bulan aku lah. Kemudian, di sini misalnya pelaksanaan salat Jumat lah, orangnya hanya 39. Lah, lalu nang lalakian bini dua tadi pas waktu itu di situ, di sini, umpat Jumatan, berarti sah karena inya terbuat nang mustautin. Nah, paham lah. Asal syaratnya sama tadi, anam anam. Kalau misalnya bininya tiga, berarti berapa? Tiga misalnya bininya, bininya tiga. Hah? Berarti 4 bulan, 4 bulan lah. Bininya tiga di sini, di Barabai, kemudian di Banjar misalnya kalau tiga, 4 bulan, 4 bulan. Hukumnya tuh, paham lah. Ada katanyakan? Belum habis lagi. Ada katanyakan dulu. Nah, katiga lagi lih. Sajam ada. Berapa? 51 hanya. Delapan. Oh, bagus lah, dikit lagi. Ada ngantuk mata nah. Hanya melihat ubat Apipah tadi ngantuk mata aku. Pas ini gini. Tanyakan dulu. Urang Arab Baduy itu kaya mana jadi di sana tuh kada boleh dilaksanakan Jumat? Kaya kemah jua kah? Kada, walaupun misalnya, tapi inya sana, inya kada, inya tuh hanya mukim di sana, mukim. Artinya inya tuh pindah-pindah, kada dijadiakan sebagai mustautin, kada, tempat menetap tuh kada. Mukim tuh kan bila inya misalnya musim hujan inya pindah ke anu, musim dingin pindah ke anu, kaya itu nah. Udah kaya kada menetap itu. Tapi kan syaratnya harus mustautin lah tadi. Kemudian ada bangunannya. Itu sama kaya kemah ai. Hah? Nang Arab Baduy tadi. Kada bisa aja, misalnya inya, misalnya rumahnya tuh kaya permanen bisa jua, misalnya inya baulah nang, tapi inya kada menetap, kan syaratnya harus menetap dalam arti anu, mustautin, bukan hanya mukim. Itu kan banyak pindah-pindah. Ada pertanyaan lagi? Yang ما لا يزال مكان يعقل فيه. Itu kah, بخلاف ما لو نزلوا مكانا وأقاموا فيه. Tadi kan lah misalnya ada di suatu tempat tuh ada bangunannya. Kemudian bangunan tuh kena gempa bumi runtuh, ya kalo. Tapi masyarakat di sana masih ada mustautin di sana. Kan bangunannya runtuh. Lalu misalnya tiba waktu itu waktu Jumat, maka boleh melaksanakan Jumat di sana. Karena kan asalnya ada bangunan, paham? Ada yang ini misalnya melakukan perjalanan misalnya sekelompok orang, misalnya orangnya jumlah 100 lah, 100. Kemudian melihat suatu tempat kosong, kadada anu lalu. Kemudian nang 100 tadi ujar buhannya, kita membangun tempat perkampungan di sini. Kita kaina membangun bangunan permanen misalnya itu. Tapi belum dibangun lagi, tapi buhannya mengganai di situ dah, artinya handak mustautin di situ. Tapi bangunannya kadada, tiba waktu Jumat, kada boleh melaksanakan Jumat karena bangunannya kadada. Apa? Walaupun handak membangun bangunan permanen di sana, tapi belum ada bangunannya. Lain pertama tadi kan bangunannya ada, hancur. Handak membangun pulang, itu lain kisah. Ada yang ini kan dari awal memang ada bangunannya, tapi handak hanya. Yang hancur tadi boleh lah, cakanya ya lain aja, Jumatan boleh lah. Boleh ai. Itu dianggap mustautin apa kada? Apanya? Dianggap mustautin apa? Maksudnya ya, bah? Kan yang gempa ada alasan pas sempat di kampung lain. Kada baik. Inya kah? Jadi di kampung lain kah? Kan inya kan nang mustautin itu kan di tempat nang pelaksanaan Jumat tuh itu lo kemarin di Nailur aja. Itu lo kok. Kayak Arab Badui itu kan di sekitar Madinah lo lah. Tapi inya kada dianggap mustautin lo kok, iyalah. Ada katanyakan lagi? Berarti Nailur aja tuh nang bagusnya ini, tangannya sini. Kada tabaca syarahnya malam. Kada tamutalahi. Ada apa jangan lagi? Hah? Halaman 107, 1 yang di bawah, yang sini. Apa yang itu? Kan yang Mati. كتابة معظم.